Nyob zoo, kuv yog Xeem Muas, kuj zoo sab kawg nkaus kuv rov qab los ntsib peb tsoom saum huab saum cua no lawm. Kuv vam hab cia sab tas peb txhua leej txhua tug kuj noj qab nyob zoo ib yam nkaus. Hnub no kuv yog Xeem Muas xaav has ob peb lu lug txhawb sab rua peb suav dlawg. Muaj qee leej xaav has tas txuj kev chim sab puas chawj los mas xob has has tab sis lub sab tseem muaj mob quj qeeg. Hnub no yog koj raug lwm tug tso koj pov tseg, kuv ntseeg tau tas koj tsi xaav kom lwm tug tso koj pov tseg, tab sis qhov ntawd koj yuav tsiv tsi dhau. Kuv ntseeg tau tas peb txhua leej yeej tsi xaav raug tso pov tseg. Yeej yog lawm thaum kws peb tau txais lawm, qhov kev tu sab yuav muaj nyob rau hauv peb lub neej. Tab sis yog tsi muaj tug tuab neeg ntawd muab koj tso pov tseg, koj yuav tsi paub txug txuj kev mob sab. Hnub nuav koj yuav tsi paub has lug txhawb sab rau ntawm ib tug tuab neeg kws puab nyav muab tso pov tseg. Hnub ntawd yog puab tsi muab koj tso pov tseg, ntshe hnub nuav koj twb tsi paub has tas ib lu lug txhawb sab lossis ib tug tuab neeg lug txhawb sab rau ntawm koj nwg yuav tseem ceeb npaum li caag. Hnub ntawd yog nwg tsi muab koj tso pov tseg, ntshe hnub nuav koj twb tsi txawj moog noog cov nkauj kws tu tu sab chim chim sab. Hnub nuav koj twb tsi paub has tas txuj kev chim sab nwg yuav mob npaum li caag. Hnub nuav ntshe koj twb tsi paub mus nrhav ib phau ntawv kws nwg yuav nyeem yuav qha tau cov lug zoo heev nyob rau huv es tsi khu koj lub neej. Hnub nuav koj tsi raug lwm tug muab koj tso pov tseg, ntshe koj twb tsi muaj peev xwm has rau lwm tug has tas ib plag tes nwg yuav dhau moog lawm. Yog hnub ntawd nwg tsi muab koj tso pov tseg lawm, ntshe koj twb tsi paub has tas koj mus ntsib ib tug tuab neeg zoo zoo, nwg muaj tug peev xwm thab nwg yuav hlub koj, puab yuav hlub koj npaum li caag thab yuav zoo npaum li caag. Hnub nuav ntshe koj twb tsi paub has tas tug tuab neeg zoo ntawd nwg nrug koj nyob muaj nqe npaum li caag, thab koj yuav mus ntsib nwg tau li caag. Qhov kev mob ntawd nwg yuav pauv koj moog ib sim neej. Qhov kev mob ntawd yuav qha tsi tau rua leej twg. Tam sim nuav koj taab tom muaj txuj kev mob sab, koj taab tom chim sab, kuv yuav has rua koj tas koj lub neej tsuas yog tau ib qho kev kawm, tau paub txug txuj kev hlub kws yaav taag dhau lug xwb. Koj lub neej yuav tsum muaj txuj kev mob sab, txuj kev chim sab, thaum kws koj yuav tsais moog ua ib tug tuab neeg kws zoo tuaj. Kev chim sab, kev mob sab, nwg yuav nyob nrug nraim koj, tab sis nwg yuav yog txuj kev kws ib vuag dlua dhau moog lawm xwb. Yuav pauv koj txuj kev xaav moog rua qhov chaw kws zoo tshaab plawg. Yog has tas hnub nuav koj tseem mob mob koj lub sab, kuv yuav has rua koj has tas lu lug has tas puas chawj laas has xwb, qhov ntawd tsi muaj tseeb. Lu lug has tas kuv yuav tsi ncu nwg lawm, tsi muaj tseeb. Hnub nuav yug paub lawm, yug tso txuj kev xaav ntawd tsi tau, txhob laam ua tug dlaag yug tug kheej has tas yug tso tau, tab sis yug yuav tsum tau leeg yuav has tas taab tom chim sab, taab tom xaav txug txuj kev ntawd. Vim yog lub neej qub qaab koj yuav tsi muaj yuav nov qaab tau moog ib swm. Vim txuj kev mob nwg tsi yog nqaj ndluag ntshaav nrog, tab sis yog koj txuj kev xaav xwb. Qhov nuav yuav khu tau rua koj thaum koj siv lub sij hawm, thaum koj yim xaav yim ua rua koj lub sab lub ntsws mob heev tuaj. Es hnub nuav koj tseem aub tej yaam khoom kws nyaav ntseeg rua sau koj lub ntsog cev puas yog? Peb txuj kev hlub nwg zoo yaam kws koj yuav taug ib txuj kev dleb dleb es koj aub ib lub naab es koj muab cov khoom nraws rua huv, nwg nyaav nyaav. Thaum koj yim moog dleb koj yim ntsaws cov khoom tseem ceeb tes nwg yim nyaav. Es hnub nuav koj txuj kev xaav yog koj tso tsi tau, tes hnub nuav kuv yuav has rua koj tas mob sab ib yaam nkaus. Lu lug kws has tas puas chawj yog ib lu lug kws koj yuav tsum xaiv qhov zoo kws yuav nrug koj nyob moog ua ke, qhov ntawd has le yuav paab tau rua koj. Koj yuav khaws lub sij hawm mob, lub sij hawm chim sab ntawd, yuav muab yaam kws mob tso pov tseg, koj yuav khaws yaam kws zoo es yuav moog tom ntej. Kuv yuav noog rua koj has tas tam sim nuav koj tseem muaj txuj kev mob sab rua txuj kev twg, koj has le ua tsi tau ib sab rua ntawm nwg. Tam sim nuav koj taab tom taug txuj kev zoo le caag, koj taab tom xaav le caag rua koj tug kheej lawm, puas yog koj taab tom aub txuj kev xaav ntawd? Kuv yuav noog koj has tas puas tsim nyog aub koj txuj kev mob sab ntawd lawm? Yog tsi tsim nyog aub, koj yuav tsum tau pauv kev xaav lawm. Vim yog has tas hnub nuav koj yuav xaiv lub neej moog tom ntej, yog koj tseem aub txuj kev xaav ntawd thab nwg yuav ua ib txuj kev chim heev rua koj lub neej. Vim yog koj pheej muab lub neej qub qub muab piv le nuav lawm, nwg yuav ua rua koj mob koj lub sab heev. Tes thaum zoo le nuav lawm, koj yuav zoo le kws ib tug neeg aub ib lub naab kws nyaav nyaav nyob rua huv koj lub neej, koj tsi yeem muab tso rua qhov twg le. Yog hnub nuav koj teb kuv has tas koj yuav moog txuj kev tom ntej lawm, kuv yuav noog koj has tas puas tsim nyog kws koj yuav aub koj txuj kev xaav nuav lawm? Yog tsi tsim nyog lawm, kuv xaav kom koj muab cov lug nuav lim, es koj yuav xaiv has tas koj yuav coj txuj kev zoo le caag moog tom ntej, koj yuav coj koj tug kheej moog le caag tom ntej. Vim yog qhov kev mob ntawd nwg tsi tseem ceeb rua koj, Nws tsuas yog ib vuag dlua ntawm koj lub neej qub qub lawm xwb. Kuv ntseeg tau has tas muaj ib hnub koj moog dlhau ntawm lub chaw mob nuav lawm, koj yuav paub txug koj tug kheej has tas tsim nyog kawg. Yog tsis muaj nwg ua rua koj mob, ntshe koj yuav tsis paub txuj kev mob sab. Yog tsis muaj nwg ua rua koj tu sab, ntshe koj twb tsis paub has tas koj tug kheej yuav pauv moog tau dleb npaum le caag, ntshe koj twb tsis paub has tas koj tug kheej muaj peev xwm npaum le caag. Yog hnub nua koj muaj txuj kev xaiv, kuv yuav has rua koj tas koj yuav xaiv txuj kev twg, koj yuav xaiv txuj kev zoo kws koj yuav moog tom ntej. Kuv yuav pib kawm hab kuv yuav pib ua kuv lub neej moog lawm. Kuv vam hab ca sab has tas koj lub neej yuav dleb zuj zug tom ntej. Muaj ib hnub koj mus txug koj lub hom phaj, koj yuav tig rov qaab has tas ua caag lub neej tsuas yog ib vuag dlua xwb, tab sis kuv lub neej tam sim nuav kuv lug dleb heev lawm. Lug txug thaum kawg nuav lawm, kuv yuav has rua peb txhua leej txhua tug has tas yog koj noog kuv daim live nuav muaj qaab hau rua koj hab, kuv xaav kom koj muab kom like kom share lossis, vim yog kuv ntseeg tau tas muaj qee leej nwg yuav muaj txuj kev chim sab nyob huv nwg lub neej, tej zag nwg yuav tsis pum qaab qha rua leej twg. Qhov nuav yog ib qhov kws kuv vam hab ca sab has tas yog mej nyam raug, yog kuv muaj lub chaav kawm qha txug txuj kev kws yuav khu yus lub sab kom nyob tug. Yog hnub nua koj tseem taab tom muaj txuj kev mob sab ntawd, kuv yuav has rua koj tas txhob ua sab dleb, koj tuaj cuag kuv, kuv yuav paab tau rua koj. Kuv lub chaav kawm yog nyob rua txhua txhua lub hlis, yog plaub tsib rau txhua txhua lub hlis ntawd kuv mam paab koj, kuv mam nqug koj txhais teg kom koj tsis txhob muaj txuj kev mob sab nuav txuas ntxiv lawm. Es hnub nua kuv Yaj Xeem Muas kuj lug ntsib peb le nuav xwb. Es hnub nua suav dlawg noj qaab nyob zoo os.